Inti zao Jocelyn Maxime mbola vogno hamakivaky ity tanànany Diego Ceres ty, vogno hiara isalay, vogno mbola hibaby ni asasaha, hibaby ni faniratsirana. Asanao tsy mpanamboatra raha fa solombavambahoaka pitonda afatra mandeha amin'ny president. Anao koa magnano anao pele digo anao magnano mandeha raha digo. Mbola tsara olo jiaby mizaha vidéo ty, agnano vidéo tsika ty zegny resaresaka raha tsy milamilamy Madagasikara jiaby. Fotony olo agny zay baka tsy mety mivola. Ya, olo agny zay tsy mety mivola fa anao koa fa mivolagna zay fa katrakitraky la ba. Fa espoir ande epoka agny zegny edy fa zay a France aty. Fotony aty tsisy fanjakana ny laoko baka aty, zay olo alanao sora amorognanao dossier samborinao. Vidéo mandeha voalohany amy madame Jocelyn. Izy baka magnantegna izy tsy tian'olo. Za tsy tian'olo izy. Za sasain'olo izy. Zay tsy magnasasanao madame. Fa problème tsika ao, ko tsy voagna toetra io, tsy mazaka volagnina io voalohany tsy mampanjoso atsika. Tsy hoe fahigna anao anane, tagnesa tsara lavaka fofinao, pappigadra olo ty. Fa toetra ataonao ivolagnane anao. Anao tsy alane, anao managnino zay? Anao tsy ady nangalatra rane, anao tsy ady nangataka taminay. Zay koa karaha zay tsy ady nangataka taminao. Na misy varavarana anao fa tsy hainay na bleu na jaune. Ko tsy naboaka anao Facebook iny ahitanay na koronao no moaly. Antony Jocelyn DJ Morsidy ndraiky jombilinao biatoko be iny Jocelyn. No moaly baka Morsidy mivolagna atavanareo marerero ambonareo izy bako regn'olo antany agny. Ezandreo magnino maolo Morsidy zakambaroko anao reky. Anao baka pisolelaka. Anao pisolelaka misololay fo anao. Anao pisolelaka zay tsy pisolelaka namanao. Aleko voalohany zay anao Morsidy baka. Anao baka olobe fa olobe tsy magnaja tegna anao Morsidy. Boka amy raha ataonao ivolagnana anao. Anao mivolagna roa mihinakaty laboratoire jiaby feno. Ireo mihinakaty ma mangataka vola aminao. Fa ino dérangement ataondreo anao. Anao mifandrafandra boka tagny na avy aminay ao. Anao navy tao fa nahita zay mihinakaty. Fa hitanao zandry abo mihinakaty. Quel problème? Ireo koa tsy nangataka taminao. Afodia vavanao. Fa ohatsy solo mijery anao. Anao fa mitambitamby andeha hitady aminay ao. Fa zay tsy andeha hitady aminao. Anao koa navy ao. Anao tsy andeha kitiky zay sompira vavanao Morsidy. Ninakaty. Anao navy tao fa ninakaty zay hitanao. Nagnaraka koa anao mihinana. Anao ndraiky koa raha hoaninao ivolagnanao olo. Anao makarakory. Zata pisolelaka. Zata mila volangalapoe. Mambela koa anao iny. Zay itsika aminao madame Jocelyn. Azonao mbala zata mayotte. Anao nivolagny nagnanaovanao taratasy zao. Natao abdi recherche. Mananao za boka Madagasikara. Fa hainay Madagasikara tsy mety mivolagna. Anao pappigadragadra olo ao. Boka aminao avy problème amy monsieur le maire. Anao Jocelyn Debany. Boka aminao Jocelyn idirany problème Flavio. Mampigada Flavio tany mora. Tsy vienao miady Lydia. Nandeha nataonao roku. Navadikinao message avokaly. Olo mikoragna ndraiky Flavio mikoragna ireo mikoragna. Olo mikoragna iny miregistra. Koragna jiaby nataondreo iny. Nalefandreo aminao Jocelyn. Nandeha nalefanao amy president.
President zay ni Emilien president madame Lydia sy mahazo mitandatsika izy zao ninjenjo boka amy Joseline i Lydia amizay zegny nagnenjiky Flavio fotony Lydia miaraka amin'ny Tia Christian izy mitoro miaraka amy Tia Christian nandany gadendro Flavio magaga za baka amy Tia Christian zany be Flavio zay taminazy apanongendo mijoto iny any problème mazongaty amy raha tsy hainy fandehany politiky na forondro zandry gadendro amy raha tsy aky ko boka amy Joseline fotony Joseline olo matsinteny amy president io azonao tsara nataonao ko amizay zany Flavio ndeny gadendro sosy boka amin'ny Joseline raha jiaby mandalo Dego io anareo Dego mbaro i Joseline io tsy olo makatia anareo izy olo masary mandrasa laboly magnano mandrasa t-shirt anao côté Dego volany gradin tsy nohaninareo fa namboarinareo vola gradin nohaninao ino moa raha mba nataonao Dego mba mbaraza hay daraiky anao mivolo anao alan'olo boka raha nataonao ambaraza ino asanao tsy mpanamboatra raha fa solom-bava-mbahoaka pitonda afatra mandeha amy president anao koa magnano anao pele Dego anao magnano mandeha raha Dego anao magnano boka zay mila rano fo nefa anao koa magnano anao pele anao magnano boka Joseline afasa rano zay tsidika amy délestage moty tsy mandeha ty anao pele anao magnano mba iamo tany vita anao magnano fo folo anao fa mipodine anao magnano amy tany jiaby dobo fasada jiaby mba boazay amy video tany mboanao amy koady ndraiky jombilinao aiamo tany vakenareo amy kanaly namboaninareo biso izy ka maleny latsaka baka misy tany dobo ary manahirina olo aboaka olo jiaby agnatiny trano aboako ny tany nangadianao Joseline amy bulldozer fa vita kanaly koa misy maleny latsaka nizao tsy dobo ambarazy koa na ia tiany ahita fa nihitany aboakanao sanandra anao magnano anao tany dobo fo ambananao anao magnano selfie anao député ny selfie fa anao tsy député magnano raha koa député ny selfie anao zay olo marabe injeinao monsieur le maire ino problème nao tsy zakanao monsieur le maire ino mikokomvaravaranao mangatikany aminao monsieur le maire ko tsy mijery anao anao ndraiky jombilinao fo magnena izy manandeha nariva anao tia vahoakany Dego anao fery olo gadigadenao ary pour rien fery olo anao aby de pouvoir fa magnano amy fanjakana anao magnano amy polisy magnano amy gendarme magnano amy maramila magnano koa anao vahoaka anao fery olo gadigadenao lesakamao nataon'olo taratasy tary magnasanao tsy hay zao vina taratasy amy lalana tsy nambonao olo jiaby ary zay gene sambonao gadenao anao sy mizaha avantage ny vahoaka fa anao mizaha avantage ny posonao araiky idirako raha nataonao ny moaly anao nitiky amin'ny ampanjaka anao bakao manohy zao kasa asa azonao olo toregnanaka tsy haiko amy fomba gastika amy fagnambanimbaniany Joseline olo i olo namanao ny moaly igny ampanjakany ambanja ampanjaka zafiny fotsy ampanjaka zegny tsy andeha koezy vahoaka fa vahoaka mikoezy ampanjaka ny haiko zegny anao magnato ampanjaka anao voarobo taia manana fomba ny anaranao mataia anao koa tsy mahay magnotania olo ampanjaka amy permiasa igny fa tsy bariboka ranao io anao magnato ampanjaka magnalailaloa ilana ampanjaka anao voalakroa anao magnato ampanjaka anao voarobo lehilahy magnano kitamby magnato ampanjaka zegny magnangy magnano salova anao magnato ampanjaka anao voavolamena fa nanampombanao maianao mahay raha misy jeribetsy tegna volagny ambela ko araiky anao baka Dego
apanjakany Diko tsy apanjaka iny anao koa nagnanto. Nagnino manao tsy nagnanto Ambilobe apanjaka isana Ambilobe. I boka Diko direct anao nitsaka boriny. Anao koa ty nandalo amina panjaka isa tsendika anao koa misy raha ataonao, anao koa misy kotokotony jery. Fa panjaka isa igny re manjenitsika ry apanjaka ampermiasa. Anao koa ty nagnato apanjaka isa, anao nangata karaha nangatainao. Fa tsy anao boka Diko direct nitsaka ambanja. Tsy haiko asa da tsy mahay raha, asa da verijery anao misy jery loatra tsy haiko. Hitako karaha magagaza toetrinao, anao karaha be hoe hitako fa anao tsisy very na kotikoty agnatin'ny lohanao. Olo magnano raha koa tsy mahay magnontania olo bako tena mahay magnontany bako anao mivolagna anao tsy tian'olo. Anareo Diko biafa masonareo, sokafa sofinareo, Joseline tsy makatenareo fa mitady raha ijika amposinany, izy mitady raha angalariny, izy tsisy raha jireny aminareo ao. Sokafa vonga masonareo mifitiana olo hafa na olo manjary na olo tsy manjary, ialanareo Joseline fa demanda izy mitondra teo, ino raha vita mampijika anareo prison raha taony. Na izy amy tomobily migeste amy 4x4 zay tsy jaloanao misy olo midepasy izy amy lalagna leny permis asan'ny Joseline zegny ary. Anao mivolagna tiako Tandrazagna, tiako Diko, za naveto ivola anareo ndifidy zao, anareo naveto nahirika zay tsy nahirika anao Tandatsika. Fa fitiavanao place io tsy lovanao baka amy babanao na lovanao baka amy mamanao i solom-bavambahoaka io. Magnanaova karaha jery zafany bera, ko tsy tian'olo izy miala moramora, anao tsy tia nefa miala. Zegny nakazo ao kamiako anao tsendiko micro. Iya, magnano assalamu alaikum atsika jiaby. Maromaro moa avy io magnano mbola tsara atsika jiaby. Varatra tsy mandray fantinana fovoany. Ya nisy fampidirana teo nandesiny Zandrilahy Ismaily. Nefa iny dépose candidature nomaly. Azo atao hoe nefa tsy nefa fotony zegny tsy feno dossier mbola manana 48 heures mamely tsy feno amin'ny dossier na. Eto amin'le resaka dossier cinéma maro fotony ro olo reto tsy sandra ro iova. Oui, orange reto tsy sandra ro iova. Boko tsy possible amindro hoe tsy iova. Fotony tagnana zatra mivoaky sarotro mivavatra. Sarotro amindro tsy possible amindro iova zegny. Fotony 15 amby taogno ro tio tsisy raha niova. Le longolombony 10 taogno roso ndraiky niditra 5 taogno magnaraka. Famorongana dossier tsy mora atsika jiaby me raha zegny amitsika iny. Ino amizay raha ataondreo? Ro boka fandriny volagna ataondrony. Lera ro misy raha tadiavindreo vahoaka, ro mehe malemy parce que ro mitady vahoaka. Fa ro kofa nazondreo vahoaka, injaindreo fa zay zio eto amle fomba volagna ny orange. Zay zio mitondra. Ya, nareo mitondra. Fa zay ndraiky mamaly zay zio fa Titanic. Zay fa coulé. Madagasikara fa coulé, fa Titanic. 15 ans zay fa najoboky nareo anaty rano. Vaky jopy. Ino raha nataonareo tagnatin'ny 15 amby taogno mba mbaraza edy? Ino raha nefa nareo tagnatin'ny 15 amby taogno mba mbaraza edy? Teteza hitanareo teo atsika fa nigadren'ny Banque mondiale atsika tsisy vola fagnampihana tsisy nino. Atsika jiaby nahita harem-pirenena niboaka pendant teteza mihitsy 2 tonnes et 2 milliards et 2 milliards. Nisy tainareo vahoaka hoe 2009 fagnavoazana
fitakiana fanavoaza. Na teo nareo 5 taona olikanareo nagnano telo fanjava tsoka fanjava ny tarinareo avy amle volagna hoe tetezany hitatra manda raiky nareo dio tsisy raha nefanareo. Anao marigny laza fo l'hôpital manara-penitra ny de vahoaka tsy tafiditra ao, vahoaka tsisy vola miditra ao. Anao zao mizaha hôpital manara-penitra sasany mampalahelo, riba foka masy vakivaky, moko tsy moko. Anao mbola tahana agnaty hôpital ao foana fa bôly baliboly ary manara-penitra. Miala teo rô mba kirikiri ny torana ary la iny avy teo président HVM iny mba kirikiri ny torana mba nianonganonga hely taux de croissance tika. Ro nipody baka to ay nipody à 0. Atsika zao fa tsy à 0 fa atsika zao fa moins l'infini fa tapitry. Io volaniko hoe atsika zao fa Titanic fa mipaka amy tany, paka fo ranomasy, mipaka fo ranomasy. Mampalahelo, tegna mampalahelo. Ohatafady fa tsy volagny nataondreo. Zay ny tany dirandreo alevanareo ony fa tsary tsy azo laginy. Zay ny raha ataondreo tsary tsy misy laginy. Koa tsy namono olo reo nandratra olo, ao nampigadra olo. Zay fofana, zay fandrosoana. Mampigadra olo vola. Anao koa tsy tianao volan'olo, magnanaova raha tsara. Fa aza kisy mavandy olo. Miananao magnasary malemy mikabaranao boko magnano alokabary. Amarainao mandeha mampigadra olo magnana olo, tsy karaha zegny alokabary. Azaba hely resaka fomba io fa tsy tohizanao koragnanaka teo avy aby baka za, avy aby baka. Izy io mambaranao alokabary ty karaha zalahy silamo ino silamo mahery fetsika reto ino fivolagnandreo européen izy reto djihadiste. Djihadiste alohan'izy izy mamono olo izy magnano alokabary. Nahitatsika ta Catalan ta France, nahitatsika ta États-Unis, nampipaka Jean ty États-Unis, Holtzman terre Ben Laden sy ny forongony. Alokabary tseky reo bombardy États-Unis. Niany anao nagnano nataonao tsenika anao hempaka. Anao boko magnano alokabary, ao anao magnano procession tagnanao karaha ty, mangataka nino moa anao igny? Hoe mangataka fampidiana eo za fa za gnano revanche. Aminakahy boka anao impody eo andeha gnano revanche. Izy ne raha ataondreo io andeha gnano revanche diandreo io fa tsy solombava bahoaka. Reo andeha gnano solombava ny posindreo. Miala tsiny za magnontany anareo vahoaka jibo, indrindra tsika vahoaka ny avaratra. Azovy tamy député tsika tavaratra tety lema Madagasikara azoko volagny. Azovy tamy député ny pouvoir reto orange reto mba nagnano taxe tamy vahoaka baka vory, ao nagnano taxe tsy ny fivoriam vahoaka nandesindreo amin'ny assemblée. Za tsy haiko nareny. Nine ambario be eto baka agnarany zay misy député ne député la Réunion ndraiky député Strasbourg ndraiky député France. Député farany tsipany Madagasikara baka zao député Dego bako député ny ambilibe ndraiky mpagnano morengy miadoro igny. Koragnanao. Zay ambario be zay tsy député hita agnatin'ny 5 ans igny. Ah non, zay tsy député mavandy koa izy mbola fa izy député nety. Mba mbiana izy nagnano taxe. Mbiana izy mba nitandregny zay vahoaka. Ary mbiana izy mba nivorona atao niveau ny Assemblée nationale
koa tsy ndraiky abako izy nangataka raha tsy haiko menamena amy coquelicot mangataka bonbon zay président anao amin'ny assemblée amin'ny assemblée nationale anao mivolagna karaha mivolagna amy zafinao ao zanaka anao abako niainanareo mivolagna vahoaka fa za hiaraka hiasa aminareo maro aminareo magnivolagna za mankaraha za mais oui empaka zay gatigatry ataonareo zay io empaka olo anareo tsy mahay fiainana fa tsy mampigadra olo mamorona dossier olo zay ifandrosoana araka volagna zala araiky ambario bio igny hoe projet nitropaka problème ndreo zany soma ino nondreo mandito président raha jiaby ataondreo fa hoe président projet ny président zay hoe ny président maro amy raha io tsy ny président ataondreo l'escalier fanongana président ty topiandreo katakata lavo roboko merci président anareo ne magnano raha ataonareo olo maloto normal amizay olo fa tsy matoky anareo raha ataonareo fa mibaribary tsy manjary olo kajo empaka nisa nataonareo menace mera nedioko raha zay nagnotananareo noranora ndraiky zay manginy anareo mefitry zay diego manginy zay tsy manginy fa zay olo misy jery zay mandiniky zay amizao izy jusque ambiagna anareo gnano raha ataonareo gadrenareo fulany samborinareo fulany amoragnanareo dossier ray any ndre zay moe fulany zay moe zay tsy fandrosoagna anao koa tsy matanty politiky aza magnao politiky anao koa tsy matanty critiky mipitsara zako anao critikin'olo eto anao koa tsy magnano maro olo tsy magnao politiky diego eto tsy critiken'olo tsy volain'olo roberka ro magnano fiaignanandro fanareo nino misy leraka boka tsy volagny ro piso leraka ro boka milanko igny arivo fe bady karaha ro ndesindreo koa ta teo araiky iny volagna piso leraka igny fampidivagna koa fombandrazana andreo ve fampidivagna koa fombandrazany mexicain izy boko nalendreto karaha ibreto niparitaka zao tontolo zao agnisan'ny mangala atsika Madagasikara fa Madagasikara tsisy agnatin'ny 18 foko eky fombandrazany foko zay hoe mampiady koa Madagasikara mianara histoire avako zao fa misy teknolojia anao mizava baka maro masource ny poany fampiadivana koa fa tsy fombandrazana gasy mampiady akoho atsika nangala copier nagnano abako resaka katy volagna teo boka zany katy io voalohany koa nisy donc promotion nina katy nisy katy io talaka agnatin'ny promotion voalohany nina katy io za ty nina katy boko hepaka niala teo niala le olo tsika taga mina katy io drogue io nino laboratoire iny feno zandry aby ro anao teo tsy nina katy ambara anao teo tsy nina katy anao niala boka Majunga navdiko anao tsy nina katy même anao ta Majunga mbola nigoûter katy fa tsy niana anao navy ko anao misy lelaka katy zay hoe katy karaha ty zay tsy mahavanga siramamy zay tsy mahavanga jamala zay fa tsy mahavanga lavaniboka fa tsy zavane katy io mbo tatrany vola miposine io distraction ne ameza asa boka zay azahoane karaha mafanjava zako zay ndina katy zay tsy amenareo asa tamiko zay miasa samborinareo gadrenareo menacenareo teonareo arrestation zay boka vavandreo tamy maire igny anao mila atsika mila miady maire bon ataony arrestation no maire izy boka raha nataonareo anareo boko magnatio tegna fatsy anareo
vava naboaka ny directeur de cabinet-nao monsieur Vepany madame Vepany nataonareo arrestation maire Diego zay tsy mahay koa misy raha mavoa maire ne tany tsy ary diavinareo fa diaviny Diego-nareo eky andany élimination amiko nataondreo maire io ka juste atahorany Jocelyne monsieur le maire zay olo atahorany lidiabaka atahorany monsieur le maire atahorany amorognany tekniky zay nagnaboany message-ny monsieur zay baka madame Lydia igny nalefana ny président république bakô ny éliminer ny président république Lydia boka amin'iny imamo Ali Antananarivo ireo mikoragna Flavio registrendreo koragna nataonao jiaby io igny nalaindreo amizay zegny message igny namiendreo Jocelyne amizay nitondra message igny amin'ny président république Jocelyne amizay nalefa message igny amin'ny Lydia amizay nigadendreo magadaza amizay PM miza efa Flavio karaha olo ny PM PM efa Lydia izy mivantara izy miaraka am PM zay raha ataoko am PM mety fôtony Flavio tsy miaraka am PM tsy olo nino tsy vadiny PM fa miaraka am PM izy magagaza azy PM tsy PM ty fa PM karakory PM ty olo tsy manjary koa PM ty tsy fanjakana ty tsy megnitra mifadika amin'olo sy Flavio besa zao Flavio fa nigadendreo ta Majunga fanjakana tefa mampitsiky problème Flavio ty izy io koa nigadeny fanjakana ty koa Flavio efa Flavio karaha miaro reo miaro PM idirany Flavio problème amin'olo jiaby amin'izy miaro PM ino amizay ma izy io migady tsy vitany PM magnavotro izy ty fanjakana karakory zay boka volaniko hoe atsika Diego atsika bivava fa atsika resy nosy be zava nosy be zava nosy be raha tamin'ny affaire nini Dunia fe asonamo ranabavy nosy be tsy magnambela anjakany orange zay nagnandro labanany fa komalibena anty maoriny taia vahoaka ny nosy be tsy devant amin'ny district tsy devant commissariat devant gendarme olo nosy be jiaby mitsanga taloha zay nosy be sirenareo fa zay zao zay tsy voaserinareo alahelo ne nataonareo anabavine igny tsy voasasanareo nareo ndeha amona omby mazava loasiry ndeha anasa nosy be karakory taky tsy aboakanareo dossier nagnanaovanareo nabavine ino antony tsy niacceptenareo volagna docteur hoe olo marary fa boaka magadaza ndraiky Diego zao koa ty mitsangana anareo Diego mpivano am Facebook magnanova karaha nagnanaovany nosy be izy magnanova karaha nanaovany agnivorano ane tsy volagna ro fa marandray ro namangoma eraka tanàna miaro tsy angajaran'olo tsy miady toro tsisy raha vaky ta Ivorano mavandy koa fanjakana mivola hoe nanjobadrata Ivorano ro nitaky mariny atsika Diego io koa nagnano karaha zeny naka hitako Jocelyne Jocelyne criminel Diego io izy avy farany tsisy raha pare Diego ireo koa mba anareo volana Vepany ny Diego za tsy nahita ino raha nataony Vepany ny Diego tsy hitako en tant que vice-présidente ny assemblée tsy hitako raha nataony soi-disant hoe dame de fer zay mampigadra olo zay doko raha nataony ko olo tsy tiagna doso zay olo tiagna voakomandinao vontsoronao orona igny apetraka Diego io parce que mila commandina karaha koa mafizavanao izy ndraiky mpanjakany moaly izy tsy hitako ma zany moaly za publication-ndreo ndraiky kabarinany za tafy tokiky
hoe sarasy anao mpanjaka ho be fitondrana ho lava fitondrana samby rano be mazava anao koe mpanjaka mialalana zay volana azafady aminao fotony misy olo tsy mahay fomba izy volana izy gasy nde fomba anazy tsy eny anao zao boka magnotany vepany anontany izy boka fomba andreo baka faratsio any zay tsy eny anontany izy fomba andreo baka be maro io zay tsy eny anontany izy koa ny définition un prince un prince zay tsy eny tsy karaha iny vepany anao koa miatiky prince igny fa tsy olo karaha anao io igny prince ary mbola fitondrana maha prince izy hitanao io igny tsy manafony madame Sabony Mazenga nitsoponao nataonao directeur en cabinet igny tsy manafony jilavany Mazenga wala manafony boro nandeha nitsomponao nandesinao bakay nataonao conseil technique nao fa igny prince mbola fitondrana boko mbola manana ny asiny zay zanaka be mazava ty mbola manopy ziny fa tsy karaha igny atao miatriky prince madame Vepane azafady koeza aminao ndraiky mpanjaka tsara asiny anao fa olo tsy mahay fomba aleo ampianariny fomba misy olo ny ilazao atao hoe manantany anao koa fa tsy mahay magnontany manantany aia ma manantany azafady ko izy zay ty magnontany karakory matao zay koa hiatriky prince fa ty anao ndraiky pakopako volamena deja volamena igny tsy fa tsy volamena niaky ziska tenda madame Vepany ianara fomba tsotra koa ny mianatra fomba mora simple anao bokoa magnano kabary agnatin'ny kabarinao anao tsy magnaja le olo mihitsy hoe apanjaka kabary tsy fatao karaha igny madame Vepany magagasa Vepany anao fomban-drazana tsy hainao olo be ny samby rano be mazava izy hitanao tamin'ny fasina ombaly igny fa tsy andeha tontononao mpanjaka na ino anao tsy nandeha taminareo ve maro tagny any koa misy mpanjaka aminareo faratsio agny any misy mpanjaka matoa anao tsy nandeha tagny dikan'izay anao fa tsisy asiny agny mialatsy madame Vepane voe maro faratsio tsy sakinao tirina dikan'izay anao fa tsisy asiny agny asin'olona ajara anesa place mahavonay ty prince izy fa tsy hoe kenyany anao Vepany mbola ambany fahefagnany prince même président le public io mbola ambany fahefagnany prince tsaraso koeza mpanjaka so tsy hainao zay mianara fomba tsy zay fa ry Didi Mourchid olo andeha ianareo mo fomba ino ma fomba eny Didi Mourchid fomba-raza edy azafady rahalahy atsika tanàna raiky atsika samy baka Ambaribeto fomba-raza ino fomba eny Didi Mourchid azafady zalahy atsa fomba miala tsiny aminao valahy za volagna valako sirtisy zanaka samby rano taranaka be mazava izy tsara nagnano toetra karaha nataonao iny Vepany tamin'ny prince ny ambany tsara nataony sirtisy raha karaha nataonao iny anao koa magnatiky ny prince lehilahy anao mikitamby magnangy anao misalova ny mpisaly mbanasita koa za mahay karaha izy koa tsy zay zoky sindrana donc
Zegny fisikinanao devant prince anao plus. Oh. Azafady, asa toa karaha iny fomban'olo ajà izy. Iny tsy olo mirana anao, boko iny tsy vice président d'assemblée karaha anao. Apotiko aminao ndraiky vebany. Ndray président république magnaja io. Mbola miajana amin'ny fanjakana anany izy hitanao iny. Mbola izy mandidy manapaka be sambrano be mazava io. Sao tsy hainao. Io karaha ataony Madirovalo. Ary hoe fitondragnany Madirovalo. Araiky andesin'ny vahoaka, iny le fanjakana ho anareo. Araiky andesin'ny fomban-drazana. Zay nahitana taranaka ny Adamalanda. Madirovalo zay. Karaha zay koa ataony sambrano be mazava. Zay mbola manana prince-nay tsy araso. Koeza mpanjaka. Ajenay zo ary loloavinay tampon-doha iny hainay olo loloavy. Fotony mpanjaka. Fa tsy kila olo jiaby ty ande loloavinareo, ande vosinareo olo. Non! Tsy accepteko avako. Za sakalava. Atsara fomban'olo. Anao boko misy leta magnano le même procession wala mais aloha par. Io baka tsy haina aloha par zegny. Izy raha vola fa tsy hainy aby iny dikany. Iny définition le aloha par. Tagnanany ndray izy nagnano tagnana procession karaha ty iny. Mbo mitania izy ino ma procession zegny. Zay tsy hainy. Raha magnano fo izy mahita olo magnano. Normal ba. Olo vilava ndraiky olo port ndraiky olo ravinala ndraiky conseiller technique ndraiky atao directeur en cabinet. Olo tsisy asa. Sans portefeuille magenda igny andeha megna place. Non. Oh. Azafady. Atsara fomban'olo. Anao koa fa tsy magnaja fombanao. Mianara fomban'olo anontania. Misy manantany. Tsy pour rien manantany io. Antonga anontania. Koeza azafady kony. Karakory fomba magnatona mpanjaka. Ino ataoko za koa andeha agnatony prince. Ao za koa andeha agnatony princesse. Fa anao nandeha nagnano kabaro mpanjaka mama grave. Za koa mpanjaka ino ataonao karaha iny? Ha! Olala iny. Nampanjakako anao na mpanjaka za. Fa heureusement za tsy mpanjaka. Fa za ndraiky misy razana anaha. Yeah. Anao kaza magnano hypocrite aminay Diego ito. Ve pan. Ampy zay raha nataonao zay. Nampidirinao mahamay zay. Nampisikinao motro zay. Nampibonginao setany zay. Basy moidy nataonareo tamin'ny faritra ty. Basy zay tsy mila eky. Anao ndray ndeha hikoezanao solonjo, ndeha hikoe valapasy. Zay tsy mila. Zay debo fa tsy mila. Raha ataondreo zio boka fahen'olo ane raha ataondreo zio andengalitra. Zay boka raha mazatra io. Andengalitra ny. Ino raha misy. Zany hoany ny koragna amin'ny namana mpagnano gazety faela. Promotion net tamin'izay mbola mpagnano gazety. Agny afaty osy agny. Mampalahelo. Io volaniko aminareo iny. Tsy possible atsika androso. Comme mbola orange reto amin'ny fitondrana. Io impossible. Inavitrable. Fandrosoana zay koa mbola io. Rojo avy io andeha hagnano revanche. Zegny ane raha ataondreo magnano revanche. Io fony io. Zay Diego zay efa lavakorindambona ambolesa anareo. Raha fa hitanay fa tsy diranay koa. Ampy. Basy. Raha s'est passé tayos. Olo andeha angala certificat fiscal
211 piso rango moaly olo nangaty karaha io ndraiky nomaly tsy hay nazo tsy hay tsy nazo fotony tsy miaraka amindro nandifasan'ny namagna mpagnano gazety araiky koa za baka Belo Jiribigny agny a Belo teto ny tegna grave la olo volagna zay nikoragna za nambare izy alifasa aminakazy justificatif na lefa zama ty boka atao filazana igny hitanareo atao izy publieko amin'ny compte Facebook naka aza la chef zapiny Belo masaky magnano filazana miforce mpiasa amin'ny fanjakana mpampiana amin'ny fanjakana ary andeha agnasiky dossier mila magnano tenue olo jiaby olo andeha dépose dossier mazava nesy zegny dikan'izegny anareo amin'ny propaganda anareo mpiasa mpanjakana anareo koa fa tsy manognana orange anareo koa fa tsy mifidy orange maromaro aminareo vofiction nakapambarako anareo ary maromaro aminareo mety tsy azo bondekesy nakapambarako anareo sany fotony baribary raha zay ta Belo Jiribigny naboaka ny manafy namagna mpagnano gazety za le filazana izy naboaka amin'ny Facebook justificatif fahatelo Tamatavy teo baka andreo mamorony dossier-n'olo baka tsy azo candidature tsy latsa ino raha ataondrozy io ty certificat fiscal 211 bis ty Tamatavy SG-ny azao maro rabe reto firesakina reto timo reto andeha angala certificat fisc à Tamatavy juste signature ary Jirama maty aza la toute la journée tsisy olona vita nagnano signature raha io Jirama maty tsy avitananao hagnano signature izy ty ma signature électronique sa biométrique ke hoe Jirama maty ke raha io tsy boaka asa-padoegna vahoaka zay vahoaka fa tsy bado zay vahoaka fa tsy abô koa nakampodiko ndraiky atsika vahoaka Madagasikara 15 amby taogno rotro atsika vahoaka nataondreo arabika midotro atsika vahoaka nataondreo ambany koa ambany 15 amby taogno zay mano koa tsy aiky nateraka zegny fatavandregny lehilahy izy fa nirano namaky alameky magnangy izy fa nirano nandoky koa zanaka nateraka 15 amby taogno zegny fa reo tsisy migadra olo magnegna olo o fandroso mandroso nino mandroso lalagna tsisy ata vita za tsy masaky mivola Madagasikara mety tsisy route nationale tsy hitako eny misy route nationale Madagasikara normal i madame Delartre koa déclare aboise ino nataonareo vola andeha agnamboarana RN6 ndraiky andeha agnamboarana RN13 600 et quelques millions de dollars nandeha io vola RN6 manomboky Diego jusqu'à Nosimbary tsy nefa za tsy volagna jusqu'à Mondromamy ataoko marino RN6 io tsy nefa jusqu'à aminay Nosimbary aminay io après croisement Joffre zay tsy mahay Nosimbary tsy nefa vola tsy hita anao zao magnotany rosy mahino agnontania baka Vepano io koa eny baka eo moa point kilométrique 0 ny RN6 ary faragna iady tsy eny point kilométrique 0 ny RN6 io rond-point amin'ny stade Talo io amin'ny Jovenal nambaranao ke oeny izy io aleo baka ro ambara parce que ro bady baka manomboka
io 0 kilométrique RN6 io point devant bureau ni fivondronana Diego 2 io 0 kilométrique RN6 anao amizay mangala parakazony ambily be igny jusque anao avy croisement ambondromamy anao mangala RN4 tsisy vita lalana igny ndray raiky bendrana hary ndraiky razana amizay nampiandreo koa tapandreo pont re atsika boka izaha za masaky mifantatra 5 taogno io lalana io tsy vita ndray pont mavary io ndraiky ifasy ko agnatin'ny 5 taogno fo io tsy vitandreo provisoire donc andeha tondro io mampalahelo bokona magnasarony tomagny amy kabaro za alan'olo oui alan'olo anao fa zay hepaka zay gadikatrenao isan'andro hepaka mpangalana ny jiaby tsy voasambotronao dahalo ino fandriam-pahalemana aminay ambario be tsisy fandriam-pahalemana zegny aminay tsisy oka zavako rano tsisy fandriam-pahalemana raha tsarinysy taminay tambario be teto nanjary iaignanay zio io zay malahelo amy tanànanay eto famonoana olo karaha mamono doky zay o mamono akoho tampoky izy boko io nefa io mort silence ho izy ny vazaha maty ampangina tsisy suitiny igny nefa io tampoko anao boko koa amizay malaigny za volagna fa mampitokiky za ro orange reto mampitokiky za anao mizaha ro orange ro rango baka sud jusqu'au nord baka est à l'ouest et centre les goekiantitsy les dinosaures politique fa tsisy veloteny fa tsisy raha azondreo igny miditsy io zahava boka ninay ambario be anao torona tokiky olona andeha nagnotony zandry ny orange ho ataondreo député zahanao dinosaure requin reky fa teo nihina kajo andoboky ihina kanay boka Diego kanay boka Jocelyne tsy mahay voky mampalahelo io tsy mampalahelo olo fa teo fo teo io tsisy olo azondreo aboko ro volagna fa projet naka programme naka manohy le volagniny président fampansoana ara-teknolojia o frère aminaka Diego zozoky ireo koa nifidy ireo koa tsy nifidy lambo Sylvain alors ro mifidy bola reglady point Diego Madagascar jiaby io manana jeune mahay raha ro tsy mianatra andafy ro tsy mianatra sovietika ao a France o an'Ameriky fa koa ingénieur anagnanay gasy raha zegny zay fiera fa zay gasy zay manana technicien manana électricien manana ingénieur fa tsy anareo nandeha nianatra ta tsy haiko sovietiky tsy haiko n'Ameriky tsy haiko Canada tsy haiko Suisse tsy haiko aia andeha nabotsy zay hery zay hery tsy voabotsinareo ny technologie zay me technologie presque nareo plus que nareo technologie aine 15 ans nareo teo tsisy technologie nandroso niany anareo atoky ao technologie nino zay mandeha bureau mangataka taratasy zay haiko mitondra taratasy ndraiky anta andeha anaovana photocopie anaovana rangatanao fanjakana nefa nanao amin'io fa magnefa impôt ifeneny azahoany hakiny amin'ny bureau ny fanjakana impôt ifene io azahoanareo karama ya atsika misy vahiny zoky bonjour mon frère Wala tsara ko jago. amety Tsara ko. debane
debati bugarana chotsita no mboloni am kapal na ton soslin no mwali asa ilo ite kama metu fulani no amine micro tendi kano ya merci Barabasin tano direct zana itano ni vulna resaka renseignement na lefanao resaka coup de téléphone igny marigny raha jiaby volagninao resaka Lydia resaka raha pression nataony Jocelyne amin'ny président marigny tsisy diso igny après amizay kabarony Jocelyne tary izy mivolagna mibaby asa izy mavita mibaby asa ke vahoaka mibaby jaly na mezany vahoaka ke aia moramora mibaby asa fa mibaby jaly pendant 15 ans na mezany vahoaka be Ambilako za mibaby asa aia moramora voilà ambilako za mibaby asa ya raha raiky fo volaniko fividianana io mila raha vaigna diogo mila mihetsiky andianandreo misy Jocelyne ary ravagna raha jiaby iry morsidy karaha tsisy olo raha parery za boka radicaly izy koa fa tsy agnano direct anaka fa alefako radicaly naka fotiny izy koa tsika iambigny fo anao tsy agnano za agnano anao tsy agnano ataova karaha nosy be tsisy olo mivonina aloha anivrano tsisy olo mivonina aloha ya izy koa Jocelyne tsy nagnagaja maire io tsisy dossier nazy tokony nivolagna izy ka eny président fotony olo nazy boka président amesy immunité parlementaire monsieur le maire tsy touchena fotony navozy tsambara nandeha hitandatsika député monsieur le maire io or ke olafa tiaky nitoanany monsieur le maire io monsieur le maire tsy tiandatsika député zegny foy koragnany Lydia jiaby fa tsisy raha idirako eko mon frère fa nazavainao raha jiaby tsisy diso zegny fa elaela zanaregny zegny niananao nivolagna izy tegna tsara zegny atsika amizay hitanareo Madagasikara zio mahay miletiky hitanareo voilà Union européenne nivory tam vendredi neniko gouvernement malagasy fotiny Union européenne ni bloqué ndreo vola vola trésor public malagasy tsisy vide raha vatomanga magnefa fanjakana jiaby koa tsy andreo